Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. DSDU asong pen bangkep atum ke-ongdung risim pen Karbi Anglong raikom saikhi athengno along ari kachirung. Jirsong Club atum pen kechengsi World Music Day ketalon mesen pen pachun pon. Phuloni BJP Mondol atum pen chepatirpi ponsi International Yoga Day mesen pen talon pachun pon. Rengbonghom Auditorium Hall along BJP Socheng Mondol Committee atum pen Executive amei paman pon. Jirpo Chingri Music Society atum pen chepatirpi ponsi World Music Day ingdeng kethom ketalon mesen pen pachun pon. Non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Vosik niphai 22 arni nerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen amethang asai hem along pherangke amei kangni. Kedamtang Vosik niphai 21 arni Dhansiri pen Borlangpher ahavar along pen DSDU asong atum risim kangtang pen Karbi Anglong raikom saikhi atum arideng ari chirungdam. Labangso ari kachirungdam ahut pen semi AK hele ebong, pistol bongthom, SGB gun hele ebong, grenade ipum lapen ke amu kereng pen Karbi Anglong raikom saikhi atum aphan hodai ponlo. DSDU pu asong mahang pathek ponsi tangka kehang dapdapji aphansi labangso asong mahang pathek ponsi kebor-i ponlo. Bonsemi aphi abangke aning chirui pon thusi monsam kedo penji aphansi matha ponsi DSDU asong pen bangkep atum ariso atum abangke ari chirung thudetlo. DSDU asong pen non amat ke thang alam ke lamphong ta longdundelang pusi labangso pherangke amei along pen SP Sanjeev Kumar Saikia pen pachini pon. এটা খবৰ পাইছিলোঁ যে কিছু ধনচিৰি আৰু বৰলংফাৰ এৰিয়াৰ কিছু যুৱক, বিশেষকৈ ডিমাচা যুৱক কিছু এটা সংগঠন খুলিবলৈ চেষ্টা কৰিছে বুলি, নতুন সংগঠন এটা খুলিবলৈ, DSDU বুলি। তাৰপিছত আমি তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ অভিযান আৰম্ভ কৰিলোঁ। বিভিন্ন ধৰণৰ সময়ত আমি কেইবাবাৰো অপাৰেশ্যন চলালোঁ আৰু ফলস্বৰূপে যোৱাকালি তেখেতসকলৰ 10জন সদস্য আৰু লগত কিছু ৱেপন, এটা AK-47, তিনিটা পিষ্টল, গ্ৰেনেড আদি কৰি কিছু বস্তু তেখেতসকলে জমা দি পেলাই তেখেতসকলে আত্মসমৰ্পণ কৰে আৰু মূল সুঁতিলৈ ঘূৰি আহিবলৈ তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ভুলটো বুজি পায় আৰু তেওঁলোকে মূল সুঁতিলৈ ঘূৰি আহিবলৈ তেওঁলোকে ইচ্ছা প্ৰকাশ কৰে আৰু তেখেতসকলে, আমি সেইকাৰণে তেখেতসকলৰ চাৰেণ্ডাৰটো একচেপ্ট কৰিছোঁ ধনচিৰি এলেকাত। সংগঠন এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণৰূপে ডিক্লেয়াৰ কৰা নাছিলে, কিন্তু আমি গম পালোঁ গোপন সূত্ৰে যে তেওঁলোকে এনেকুৱা সংগঠন এটা বনাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি আছে। নাম কি নাম? DSDU বুলি আমি গম পাইছিলোঁ। আমি এনেকুৱা ধৰণৰ report, unconfirm report পাইছিলোঁ, ক'ৰবাত ক'ৰবাত তেনেকৈ গাঁৱত ভিতৰুৱা জেগাত কিছু পইচা বিচাৰি আছে বুলি অলপ চলপ তেনেকৈ, কিন্তু কোনো কমপ্লেইনেণ্ট আমি পোৱা নাই বা কাকো আমি ডাইৰেক্টলি তেনেকুৱা মানুহ পোৱা নাই। Kedamtang Vosik niphai 21 arni abangke World Music Day arni lo. Labangso arni along pachetongdun pensi Jirsong Club atum pen chepatirpi ponsi kechengsi World Music Day Langpher Recho Hidi along talon ponlo. Labangso ketalon pon along pen sitame kopuson akanghon pu alunjir lapen ke manghu mangram pu alunjir sitame ingpu pon. আজি বিশ্বৰ Penangsi World Music Day ketalon pon kechengsi lang, lasi moneng asengkan abangke World Music Day ketalon pon pathe muchot ponsi Langpher ahavar angkang along kedo lunsepo lunsepi lapen ke kacheparjandun abangphu bangphi atum an aphanta chophat pon lapu. Lapen penang World Music Day ketalon pon kechengsi ahut pen sitame Recho Hidi arat atum pen sitame ning arong pen alir chamne pidun theksi World Music Day ketalon mesen pen pachun pon longlo pusi Cultural Secretary Thim Tisso pen pachini pon. Talon pon pipinlang, lapen kechengsi ilitum Jirsong Club pensi labangso World Music Day ketalon nang laso asai abang dengponlo. Lapen la World Music Day along komane akorte ingjir kelun aning kehang, lapen kekan aning kehang, lapen stage abang nelitum open si labangso ajai mek along nangchetongdun artist do-ik ko, ilitum kachinghon Sir Bijoy Lekthe, lapen Robina Kropi, lapen ilitum dothulang Jiten Terang, lapen Thim Tisso, Birson Enghi, do-ik ko lang ilitum nangchetongdun nangve laso World Music Day along. Karbi atum dance aphan chophatlo, lapen ilitum Tiwa aphan chophatlo, Okhomia chophatlo, lapen ilitum chophat dolang Boro, Dimasa aphan ta do, Nepali ta do. Lasi nongve labangso program along alanglitum aphan ke kan si chophatlo. Chesik chedang abang la-an pini goilang. Non kevangji lang ke la-an sose ilitum kepachethangji, ba la-an sose pathe aphan si ilitum kechesik kechedang pon ta dolo. Alo pini nelitum labangso World Music Day ketalon pon ke ilitum Volongkom Aji along artist do-ikpik lapen kaprek kaprek a-genre do-ikpik, lasi nelitum abang ke platform kipilo. Madu kopima kethek pusitame music ahin related an abang ke nangchepatedun pen, ali racham nangchipidun pen, ali racham nangchipidun pen nangpachundunji pusi ning chethelo. Ke lapen nelitum apor jumhek pensi labangso a-program kepachun, lasi nelitum kachopha pon thekthedet ta do, lapen actor actress atum aphanta nelitum chopha pon thekthedetlo, menmen pen amatsi, lasi non kevangji aningkan abang ke kadokave aphanta nelitum ahin pen alanglitum aphan invite lapji pusi nelitum ahin pen. Si mena language do mati di. Lasi let's stay together pu aphan le nelitum labangso alanglitum aphan ladak na kachopha-ik abang ke dak ning cheparong rapet lonang, ladak kedo kadokave apini do-an pusitame. Music itself si isi language mati di. Lasi music have no barrier. Ajati ave, jat ave, lasi ladak kedo kave, kadokave atum ladak Jirsong Club along nangcherap chetodun nangpo pusi nelitum ahin pen ke ning chethelo. Nangcherap chetodunpo pusi ning chethelo. Kedamtang Vosik niphai 21 arni Phrekjam along sitame International Yoga Day ketalon pon ajaimek dengpon ason thakthaksi Phuloni BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi Yoga for One Earth, One Health pu athepi en pensi Borsing Ronghang Auditorium Hall along International Yoga Day ajaimek dengpon. Yoga keklem pen PPC methang aphan ale kedoji ma? Labangso alamthe instructor mate thanbangpi Doctor Rengmirse Ronghangpi lapen ke Sami Malin Kropi atum si than pachinipon. Bangso ajaimek along Phuloni Mondol Committee amaiphu Bimol Kro, VDC Chairman Dhoni Ronghang, abarim EM Khonsing Rongpi, rat asai klembangpi Sangpi Sabina Teronpi, lapen ke-ongdung manpeng kedun ra chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kechengsi hak World International Yoga Day nanglitum aphan mane nangke-wish lo, Happy International Yoga Day. So pini neli ning ingsampiklo, pini lason Yoga Day la, mane ladak ke-celebrate anke nelitum ladak mane participant na, ladak mane ladak nangke-session nangkebidun long, anke nanglitum aphan ladak kadokave aphan ta kethan long, neli ning ingsampiklo, anke lason a-session mane yoga ke kaiketa ke-practice ri aphan ilitum abang body nangke, ili health ta mesenpo, ipran ke-ok thai ta thak mesenpo, lasi laso a-habit nangke ilitum inculcate nangji, laso initiative ke-enpot neli ning ingsampiklo, anke moning ta puthot laso program along neli mane nang-participate dun longji, mane nangthandunji aphansi mane ke-hope lo, anke thank you. Ya, korte ingjir atum aphan tame kardom pajirlo. Lapen te pini ladak mane 12 nong Phuloni constituency arlo bangso World Yoga Day pu pirthe adangpi along pachetongdun pen anparta me labangso Modi kematha pen jitu pirthe adang along monit a-ok apran kemesen ta isi akenangsot pirthe labangso chari chalom along abangke pu laso pini World Yoga Day labangso katalon a-program along nangchetongdun nelitum kachinghon nai Miss Doctor nilo Sangpi Rengmirso pen anparta me dak nelitum along nangchetongdun do, ni Sabina, ni mondol pen patirpi pon labangso kadokave klemrap pen mane karyakarta do-an pen labangso a-program pachundun nangji pu pen nelitum ta labangso program organize lo. Lasi labangso program along nelitum aphan kethan pon kadokave instructor do, lasi non abangke alangli instructor ahin pen labangso World Yoga Day aphuthak kosonsi kenangsot ma, mane non apor kopi important ma yoga abangke, laso aphuthak nelitum Doctor Miss. Kedamtang Vosik niphai 21 arni Hamren Rengbonghom Auditorium Hall along BJP Socheng Mondol Committee atum pen lapu-an sose keklem kedam mepak tangpon thuji aphan pusi siki kechipi lapen kechethan chimung ajai mek dengpon. Labangso along pen seme sai keklem kedam chepado atum seme karcho ajai mek dengpon thu lapen ke kove aklim, ku dali lapen ke sok achili seme keron ajai mek dengpon. Parliament along seme Article 244A aphuthak chingki chingvai ponpe tiki hemprek aphuthak seme kaike seme ningje dunverji pusi MP Amarsing Tisso pen pachinipon. Jakong kenangji pu labangso article lo, labangso atengsi neli sitame MP election ahut a-commitment ateng pen neli Parliament along ningje dunji pulo, neli la ningje dunlo Article 244A pa-implement dapprangji aphan. La-an chot ta kali, neli kaningje dun chot ta kali, neli lo ta pilo je labangso Article 244A abang Parliament arlo nangchingvai pipon nangji. Haladak discussion do nangji, debate do nangji. La-an pen aphisi ilitum hemprek ta longji. Lasi Parliament along nangchingvai pi nangji puta neli lo pi-etlo. Lapen ke neli ning kethe do, la neli kecheng ahutsi neli labangso lo kipi ponpon, la non ningkan phli kechoklim dolang, la ningkan phli angbong neli la nangpon, la Parliament along nangchingvai pipon petik ke neli ke dode sangse pensi Parliament along neli arjap dunthip lapen klem chepaduk ponpo. Lapen ke PGR VGR along aphuthak seme Assam Chief Minister pen kaningje pon aphuthak tribal atum ta ningkan 2026 pen kedo atum an aphan abangke PGR VGR lapen ke forest angkang along pen seme dolongji. Do sitame eviction selo lapen ke non-tribal atum aphan seme ove kethom kedo atum aphan abangke tharle ponpelo puta pachini ponthu. Lapen Karbi Anglong alongle sitame chojeng batjir sitame konke puta MP Amarsing Tisso pen klardak pen pachini pon. Do, ola mane Forest Right Act ateng pono kadokave ta forest laso kithik pon do je tribal atum abangke 2006 pen kedo atum an abangke dolonglo nohok ta. PGR, VGR, notified forest area kadokave an sitame dolonglo. Athe tribal atum ke lahai notification pipe aphrang pensi aphrang amethang adim lo. Ta non-tribal atum an abangke tribal a-area abangke latum ke three generation nangji. Three generation labangso a-certificate abang chepaklang nangji, la-an pen aphisi lake dolongji. Three generation lo tangte isi a-generation ke sorkar pen ke hisap pon abangke 25 years. Lasi 75 years kedo labangso a-documents abang chepaklanglo pulote, hala non-tribal atum ta dolongpo, lasi Chief Minister ke pangdak. Sir, la non abangke pura notified a-area do. Lasi Karbi Anglong abangke aphrang notified boundary kethik pon atengsi, laso atengsi dopon thipji. Laso alam abangke chu haladak Shillong along itum Karbi Hemtun labangso kangpu ahut sitame ilitum dak Assam Chief Minister ta dolo, lapen lapu Meghalaya Chief Minister ta dolo, lapen ilitum a-CM sir Doctor Tuliram Ronghang ta dolo, halaso kangpu arni masi chingvailo lapen lapu pu chepaklang-etlo alam abangke. Lasi Meghalaya Chief Minister ta lason pensi kroiponlo, aphrang boundary ateng pensi mane chingmun isi mate chojeng batjir ta chekap ponpelo pusi halaso arni abangke cheparai ponlo alam. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparpon Umsowai tovar krokthom kachetok along Amri Jirpo Chingri Music Society atum pen chepatirpi ponsi penang pen ingdeng kethom World Music Day talondun. Sonsi Amri Jirpo Chingri Music Society ameipu John Raikom Hanse lapen konchunbang Sikari Lekthe atum pen japon linsi Amri havar along pen jasemet pet music anatthu aning kedokpit ariso ejang atum aphan semi kachepte ajai mek dengpon. Amri havar along kethurmi ove kimi atum aphan music anat aphrang kejapon thekji aphansi bor-ipon. Lapen nelitum ason thakthaksi music anat lapu-an chusi Amri havar along pen ariso ejang atum semi pathekpon pen angsong kaprek kaprek alongri along pen semi music anatthu kepaledun thekji aphansi nelitum bor-iponlo pusi Jirpo Chingri Music Society atum pen pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Kong, pen nelitum invited artist anghe, athe dak local atum aphan kapachingthurji pusi nelitum penang bor-ipon pen. Local atum ta nelitum aphrang ason Amri Music Fest, ba hala Amri Transcend, lahai kebipon pen local atum chingthur-ulo. Lasonsi nelitum theklong, lasonsi kanive ke nelitum local atum aphansi mainly platform. Music Day non ako nelitum kengkong vetlang. Lason sitame aningkanvang ta chingthurpon chek chek lasonsi chethekponlo. Lasonsi peningve le kota lasonsi klemponlo. Lasi mo non iphrang kevangji ason ta lasonsi klemponbompo. Lasi rat atum ta nangchitudunpo pusi nelitum ningthekpon. Kethurmi ove atum aphan message kepi ingtung lake. Kethurmi ove atum Amri along abang music anatthu abang kom-o lang ason, chingthur thelang ason, athe isi main abang ke mo pen pu, kipu asonsi platform abang avedet. Lasi non nelitum platform kedo pen abang chingthur chet chet asonsi thekponlonglo, lasi non nelitum ahin pen main, Jirpo Chingri Music Society ahin pen kipudamji abang ke nanglitum nangchejok non, lapen nangklem non, lapen nangchepatedun non, lasonsi chingthurpon siroi nangsi nelitum piponlo. Birta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.